interesantísimo programa di Nos Kazak! Manera e programa aki ta pa eduká, pa informá i edifiká un komunidat mihó promé ku e programa aki kuminsá. I nos a abarká tur tópikonan general i tambe di aktualidat. I relashoná, relashoná tambe ku organisashon Kooperativa Kriatur. Nos tin den studionan di Radio Delta señor Eric Curiel, señor Clinton Johannes y tambe señora Shadira Shad Shani Vitorina. Y nos ta duna señor Curiel como presidente oportunidad primario pa introduci su mes y tambe su directiva. Bueno, ku sumo placer, un bon dia na bo i bo escuchanan. Nos ta un organisacion ku un statuto for di kuater di oktober 2021. Nos a kuminsá ku un kurason sinsero i ku tur frankesa pa yuda e kriadónan i e dos rumannan ku ta plantadó i piskadó. Den e kuadro ei nos a kana for di e aña 2020 hasiendo nos máksimo esfuerso yega na 2021 ku nos a logra nos statuto. Nos mi tin ku bisa ku nos a haña bèrdat ku algun kontratiempo pasobra nos prome presidente tabata señor Clinton Johans pero lamentablemente ora nos a introdusi nos mes na e minister di e tempo 2015 e mester a bisa ku tal persona no por tei pasobra ta den gobierno etcetera nos a kuminsá tok sigui ku e grupo chikitu sigui lucha i primeramente e dolónan prinsipal tabata e kriadónan ku mester a duna aña servisio na Veterinaire Zaken i esei nos a keda lucha inkansablemente mustrando ku foralmente e pago èkstra ku nos mester paga na slakternan tabata un gastu enorme i tambe e otronan ku nos mester a kai meimei ku ta malesa di dioksina, kitamentu di sanger, tur yen strobamentu di parti di e maneho dje tempu ei, pero nos sabi di sobrevivi si, nos a pasa dor. E awor, e pago di sinkuenta sèn ku tabata e dolor mas duru pa e kriadónan, nos a skap'é pasobra e gobièrnu aki aperat a rekonosé ku e ta un kos ilegal, pero lamentablemente nos tin tende ku maneho nobo ta pretendé di ke paseo hasié ofisial pa nan kobr'é na lokèt. Di cual nos ta mesora nos a forma un carta djadomingo, nos directiva a traha un carta y manda pa gobierno a nomber di señor Minister President y tambe Minister di Financia, personanan dos encarga cu e ministerio ey y nos ta spera un reunion mas pronto posibel pasobra nos preocupacion ta, uno, e problemanan cu tin. So nos ta en pas e problema ku tin den momento aki ta di higiena, forma organisatorio i nos ta sinti ku mester bin un klaridat mas lento posibel pasobra e kriadónan ku ta hasi uso di e servisio meresé un mihó servisio. Ei nos ta. Y di nos invitado tambe señora Shani Victorina. Señora Victorina feliz di sa mainta y bon bini den programa Nos Ke Sa. Un feliz mainta pa bo tambe, un feliz mainta pa tur oyentenan ku ta skuchando y tambe esnan ku ta mirando nos live via bo live. Ya, bon dia. Manera mi koleganan a bisa kaba, felis mainta i nos ta spera ku nos por duna bastante informashon pa tur radio oyentenan i esunnan ku ta sigui e programa live. Danki tambe na kada uno di boso. Señor Curiel a kuminsá ku un introdukshon kon tur kos a kuminsá. Boso ta e Kooperativa Kriatur. Ki área di Kòrsou boso ta kubri? Banda bou, banda riba, banda meimei? Konta nos. Nos no tin eksepshon, pasobra ta un Kòrsou nos tin. Esun ku ta dispuesto, ku tin boluntat, mirando nos filosofia, nos vishon. ku nan ke bira nos miembro, nos lo aseptá nan, meskos ku esunnan ku ya a duna nan palabra i nan a sostené nan membresia via di un formulario ku nos tin eksistente. Creatur ta konsistí di kuantu organisashon aktualmente, señor Curiel? No, Creatur ta un kooperativa. E tin miembronan asosiá na e Ah, sí, organisashon? sí, sí, Kuantu sí. esakinan ta? Bon, nos tin mas o ménos un 60 miembros. 60 miembro Pero aktualmente. nos statuto ta duna nos e libertat òf e obligashon pa representá no miembro tambe. I nos inskripshon na Kámara van Koophandel tambe ta bisa mesun kos. Ok. Awor, boso a lanta na 2011, kopi lucha, boso a sigui bini ariba. Konta nos algun di e aktividatnan ku durante di añanan boso a bin ta ehersé, laborá, pa nos oyentenan por tin un tiki mas saber e komprendementu tokante Kooperativa Creatura. Ok, nos a organisá mayoria hopi reunion i nos aktividatnan ku nos a organisá ta entre otro un kumbre na 2016 i awor ki nos tabata pendiente pa organisá un kumbre mas ku gobièrnu ku mester a tuma lugá djasabra ku a pasa 18 di mei pero lamentablemente pa kosnan ku ya no ta na nos alkanse e mester a wòrdu uitgestel, posponé anto i nos ta spera ora e kosnan wòrdu reglá nos lo por kontinuá ku esei tambe. Interesante. Ah si tambe despues nos a organisa un feria tambe tin ku bisa ku na na finka piscadera nos a hasi esei i nos kumbre a wòrdu organisa na sala di esperama. Komo laga nos bisa a miembronan ku boso tin òf no miembro ki ta benefisionan ku un miembro tin na momento ku e afiliá na Creatura? Su proteccion, su bringa pa su interes y nos a haciel y nos a prueba esey tambe cu pa años. Prueba den ki forma? Conta nos. Por ehempel na e servicio veterinario ey ta nos tin hopi problema cu uno e e dioxina cu a presenta bo ta haya informacion gewoon na prensa Anto abo tin ku bai mesora bai wak ki ta pasa, bo tin subi internet pa wak launda e problema a surgi. Anto e tempu nos ta mira ku Hulanda ta tin un situashon asina i kiko minister a hasi? E minister a bisa hasi sondeo ke a pasa, nan a kon nan lag'e buska informashon, nan a bin dun'e pa komprende ku esei pa e baha e toksina pasobra mesun ku hende ku tin salu bo ta dun'e hopi salu bo ta keda su preshon ta subi mas tantu. Anto esei nan a bisa no kambia e kuminda. Done su awa normal, e dioxina ta baha. E meni no sa endo ku un situacion ku sin ta na nodi, pasobra te awe no hende no informó na unda nan a constata e dioxina na Kòrsou. E meni esei ta unu, despues a kai problema di sanger sin nodi, pa capricho, no ke duna sanger, no pone presion, ai si lòs esun di kabritu ku karné, pero e por keda wantá, despues a lòs e. Pero pa los esun di sanga MF dje tempe pone kondishon ke mester a kamara tur kaminda, mi no sa kila den Tubala tambe, pero e mester a pone tur kaminda pa e por a release esei. Mientras nos pone na un baki inferior ku por saki plastic ku no ta nesesario i dia shete mi por bisa ku nos a papia ku shete di juli binti 23 nos a oportunidat papia ku e minister ku ta enkargá ku esei awor ku ta Minpres. El a komprendé i nos a keda pa bin ku solushon riba e baki tambe i tambe e sinkuenta sèn i e sinkuenta sèn a wòrdu release a pará pero kon el a wòrdu pará mi ta trese informashon bon kla so tin gritu afó ta bisa ku ta nan a par'é nan a logr'é no ta bèrdat nos a kuminsá dia shete yuli binti 23 ku Minpres nos a yega. Minister Presidente a comprende pasobra hiba nos argumentacion, entre otro, cu ta toca den toca etcetera, y mi por bisa cu 4 di mart 2024 na Veteranzaken nos a logra pare cu e SG, cu ta señor Melfort, el a bini na reunion pa trata specificamente e punto iso y nos a mustrele cu hiba su peticion pa. Duna oportunidat pa te fin di luna, nos a bis'el ku no, nos no por hasi esei pasobra pa nos e mester a wòrdu para for di anteayer. E meneer pidi un schorsing, el a bai tuma kontakto ku su akteban, el a bini, el a aseptá bèrdat ku e kos ei mester wòrdu posponé òf kitá i el a wòrdu kitá. Mi meni e logro ei ta un logro ku nos komo kriatur a sòru pa e usuarionan na e servisio veterinario a haña un espasio finansiero. Interesante. Kon a para ku e kaso di Dòkter Dwarkasingh i su kolaborador? I nos no por, nos no tin e informashon ei, sinseramente, pero si mi mester bisa bo sinseramente pa malu un di e moveshon ku señor Dwarkasingh tabatin, Mi ta bisa bo, don si no por a sinta papia kuné, e por rabia, bisa wèl mihó señor ku a bin sinta riba su stul, pero e komportashon di e hefe awor aki ku su asistente ta hopi pero hopi mas malo, shen ochenta grado bòltu for di komportashon di señor Dawson. Ke bo ta bisando pa oyentenan por komprende bo sali bini den mente ta ora pregunta bini den mente ta mesora ta ora tira ku señor Duacasin ku su su ayudante su otro dokter si no ta era dokter Nicolina nos ta kiboka tabata ta mihó ku esan ku tin awor aki e reemplasantenan. Pa ku pa ku komportashon pa ku un un partner di dje. Ok, ok. Danki pa e informacion, señor Curial. Nos tin un situacion actualmente unda cu diferente cooperativanan a bini hunto, criadornan di bestia a bini hunto. Nos a comunidad un par di luna caba den pasado cu esaki a tuma lugar. Conta nos. Nos a konta nos kon tur kos a kuminsá te ku awor aki ta un disputa, diferensia di opinion entre e kriatur i tambe e grupo otro e banda liderá por señor Elvin Gerard. Konta nos kiko tur, kon tur kos a kuminsá, kon el a bai interkambio di informashon. Konta nos. Bon, sinseramente bisa ku nos a bai ami ku señor Clinton a bishita parlamento ultimo tempu ke meni mirando ku tin hopi gritu ku nos mi ke un reunion ku minister di GMN pasobra nos a manda karta pa e temporada di señora Dorothy i nos no por haña un reunion kuné nos a sigui Existentemente wak ku nos pon e reunion mi tin ku bisa ku ningun forma nos no por a drenta pero gracias na e parlamentaria señora Maria Anita ku e si na un forma creativo a sòru pa nos haña e reunion ku Minpres te esei a tuma lugar dia shete juli binti 23 manera mi a bisa bo i mi tin ku bisa bo ku einan. Nos a nos a apertura i nos a hasi bon uso di e oportunidat ku nos haña tratando tur e puntonan ku nos mester a trata ku di ta doló pa e kriadónan. Pero esei tabata ultimo bo ta referí n'e señor Curial òf promé ku e e reunionnan ku boso tabatin na Casa di Pueblo? Sí, pasobra no tur kos a kuminsá na kuminsamentu. No, e pasobra ta bèrdat. Ta dor ku nos a sinta, bèrdat nos a sinta pasobra komo lider bo no tin momento bo tin ku bin mei mei bo ta bai patras tambe bo skucha bo miembronan ki ta dolornan ku nan tin. Anto si a presentá un oportunidat dor ku nos bai den parlamento papia ku algun parlamentario a bin ku e idea briliante pa skucha e kriadónan anto pakiko no? Ei nos komo direktiva disidí ok, nos ta bai einan pa skucha i nos ta duna nos aporte. Nos duna nos aporte, pero nos no mara nos mes ni na entrada te pa tin un salida bisa ku nos no imaki sali. Anto nos a reuní, nos haña informashon, pero mi tin ku bisa ku Durante un reunion. E miembronan a punta kiko nos ta bai hasi, ki pensamentu nos tin. Anto dor ku mi ta vosiferando, m'a bisa pasobra m'a papia ku mi direktiva, nos tin plan, mi a bisa ok, nos lo no ke sigui ku e plan tradishonal di entrega karta na gobièrnu. Nos a preferá di entrega un plan kaminda bo ta mustra gobièrnu kiko ta e nesesidatnan ku e pueblo mester, to ei nos a nan a pidi pa duna informashon na e sala mas grandi por mas ta mas un dia mas anochi nos bai di akuerdo einan a presenta hendenan ku a bisa ku nan ta tin reunion den pasado ku 350 hende pero nada no a sali kiko kiko pero Duna laga duna e e koto kooperativanan e informashon di nos plan kual bo tin den bo man ei. Anto nos a bai di akuerdo pasobra nos ta kere den transparensia. Pero hamas i nunka nos a mara nos mes ku nos plan mester wòrdu segundá pa mayoria. Nos a splika for di inisio ku e plan aki ta un plan ku nos ta entregá na gobièrnu, k'asini gobièrnu por komprendé ku nos lo sali for di e seguridat alimentisio ku tin den momento aki i ban na soberania alimentisio kual ta un grado mas altu di outoalimentashon di un pueblo. Men den e kuadro ei nos a guia e plan i nos a bisa e plan mester wòrdu entregá na gobièrnu pasobra gobièrnu ta representante di Kòrsou. Pasobra shen piku aña pasá ku nos a bai Shell nos a neglishá e sektor aki. Anto nos mester duna gobièrnu un guia pa salvaguardiá E dolor ku nos tin pasobra kada dia ku pasa nos ta sinti ku e entrada di kuminda ta bira mas poko, anto tiki ta wòrdu hasi pa kresementu. Kua ta e promé reunion ku boso a asistí huntu ku e grupo general i kuantu reunion, durante kuantu reunion boso a asistí? Te ki te e último dia ku boso tabata te e reunion grandi ei? A Nos a tene, bon, reunion grandi, bon, ku grupo chikitu, mi ta referí ku e kooperativanan. Nos a kuminsá for di mas o ménos ocho di mart i eigenlik nos mester a kaba di diesinku di aprel. Pero e bon yamada di un di e peritonan ei na señor Gerard bisando ku El a bai happy hour, ta cansá, el a bin cas un or, el di si wak den su computer, pero e manda un carta nada y pidi nos pa manda alsnog e carta, e plan pa e por wak. Siendo manera ei no a sigui tur e reunionnan cu nos ta tin. El a haci aña, el a casi presenta, siguiente reunion no a presenta, net dos reunion ei nos tabata andando riba e plan. Un pregunta, ken e persona e perito ei ta? Señor Fecunda, señor. E ta representa ken? Ki organisashon? El a bini komo apoderado e ku Stanley Ignacio. Ok. Anto pa kap. Kap. Kap den e kooperativa di Banda Bo. Ok. Ku ta ku ta presidente e momento ku ta señor Pinedo. Ok. Anto mi ta bisa ku durante di e reunionnan. Lokual ku nan kap a presentá ya bo ta na dje, mi ta daba un tiki mas informashon, ku kap a bin ku un plan bisando ku plan di akshon a korto plaso, membresia ta wak nos ku wei falki. Ke mester bini un aviso ku bo ta mira aki, ta esaki nan a presentá ku ta pone ku awor aki no ta momento pa bini ku un plan di mas aña. Ke meni nan ta rechasá, nan ta bin pa skucha nos plan, Pero nan ta pone nos plan un banda, bisa ku mester trata tres punto, por ehèmpel, ladronisia di bestia, kon ta bai solushoná i bini ku un grupo spesial den kuerpo ku ta bai atendé esei, ku un liña di telefòn ku por duna tepnan anónimo. Dos, apuntá un fiskal pa atendé e problemátiko aki. 2002, Revisá lei i kastigu riba ladronisia di bestia. Tres, registrá obligatorio pa tur kriador di bestia nan. Kuater, revisá lei di fasilitá importashon di bestia, etcetera. Atenshon i solushon pa e bakanan ku ta kana rònt. Konfiská nan i sanshoná e doño. Hiba nan na kaminda safe, kaminda si por kria nan sin molèsta pa otronan. Fasilitá e kunukeronan pa por sera nan tereno, etcetera. I mas abou nan ta papia di amplia e área di mashi barber ku mas agrikultor, karni fresku, etcetera. Kaminda dia shete nos a reuní ku Minpres manera mi a duna bo komo informashon. Dia nuebe mi ku Clinton a presentá na PUSC, na ofisina PUSC a pa atendé ku e presidente di e e federashon ku ta Lucas, anto Pinero tambe tabata serka. Nos a presentá e plan di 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 marcha banda abou. Nos a bis'el ku nos a papia ku Minpres. Mester ku pa evitá ku den pasado, den pasado mester bolbe ripití ku kada bia ku hefe di veterinario sa ku ta e bon di ser'é habia manera kouchi di palomba pa pone un komishon asina nan por guia e maneho ainan. E nos a papia tur sort di forma ku señor Pinedo a splik'é pa e guia nan pasobra nos di pariba el a splika nos masha bunita tur forma pa pero ku no ke no por hasié. Pero pa nos sorpresa nos ta mira awor si nan ta pone riba nan plan ku esei nan ke tuma over pasobra nan ke bende berdura ku tal kos etcetera. Pero ta asina ki pa di ilustra ku ta asina nos a nos ku no otro kooperativa si ku ta ku ta tei ku anda unu mas no a trese nada pa agrega den e plan. Señor Clinton tin algun punto cu pa aclara tambe como persona cu tabata asisti na e reunionnan aki? Anto nos di bo banda tambe nos Sí, sí, sí. Wak, e, e cuestion di e plan integral aki ta un cos cu ta data di años cu nos tin canando den e sector. Mi mes tin a traha 30 aña den Departamento di Agricultura. Anto a traves di añanan bo ta tende tur e tipo di, di, di perkansenan, tur e tipo di di estorbonan ku e sektor ki ku e negligensha di gobièrnu tras di gobièrnu pa ku e sektor agrario, mientras tanto ku na tur otro paisnan na mundu e sektor agrario ta bo sektor primario, einan bo bo desaroyo di bo pais ta kuminsá, einan bo desaroyo di bo ekonomia di bo pais ta kuminsá. Ya, dus segun nos ta den tur e añanan ku nos ta draai den e sektor bo ta tende tur e partinan ku eigenlijk mester wòrdu strukturá i hinká den un forma pa e sektor por funshoná adekuadamentu. Anto pa no nos kada be nos reuní ku gobièrnu riba un punto nos di tende laga nos pone e koi den un dokumentu ku nos pone tur e puntonan di Preokupashon i rekomendashonnan ku e sektor mes ta bin kuné. Paso un ta mihó ku esun ku ta biba den e asuntu mes bisa bo kiko su dolónan ta, anto ki solushonnan den nan bista por tin. Paso gobièrnu por tin diferente hende den servisio, pero alabes di años bo sa ku ta for di e sektor mes e solushon tin ku sali. Ya, anto esei e ora nos a akumulá tur e informashon ei, pone di un manera struktural den un plan integral ku e ora a entregá na gobièrnu. Ya, e plan aki no ta fo'i ora nos a entregá na gobièrnu, ya, e plan aki a bira di pueblo, ya. Pronto lo e ta disponibel riba nos Facebook ku tur hende por wak, anto tur hende por mira unda den e puntonan ku tin den e plan integral si nan tin sierto ekspertisio, rekomendashonnan, nan por tuma tambe kontakto ku gobièrnu bisa tal punto ei asina asina ta mihó solushon p'e paso mi ta tin e ekspertisio sea tékniko òf atministrativo pa solushoná e problema tal manera pa gobièrnu tene kuenta ku e ora nan ta pasó. A la largu ta e pueblo di Kòrsou atraves di su gobièrnu tin ku bai ehekutá e puntonan aki. pa e yega na e soberania alimentisio pa nos bira ménos dependiente di importashon di kuminda. Pasobra nos no por keda riba e sistema ku nos ta awoki ku apenas 3% di loke nos ta kome nos ta produsí na Kòrsou. Mientras tantu ku e posibilidatnan t'ei ta e boluntat polítiko i e fasilidatnan apoyo gubernamental pa ku e desaroyonan a base di terenonan i otro fasilidat fiskal ku bo por yora intensivá e desaroyo di e sektor. Mi ta bini bek, danki pa bo agregashon señor Clinton, pero mi ta bini bek pa señor Curiel. Señor Curiel ta bisando awe pa nos, pa e pueblo ku ta skuchando pa komprondé ku ta e disputa di e mardugá ei pa posponé reunion, esei ta pone ku e kooperativa Kriatur a lanta bai for di mesa? No, nos no lanta bai for di mesa, kontrali, na un forma kreativo ora maya e mensahe di señor Fecunda plus e desishon di señor Gerard. So, m'a lesa tur los de ori, anto kaminda Gerard ta duna mi òrdu pa para e reunion, pasobra e tambe su mama ta hasi djaluna, anto tin misa p'e, etcetera, ke meni en por. Anto ora ta nifiká ku desishon ta wòrdu tumá, anto tin ku respetá. Ora e mal wòrdu meinta rustu, m'a yam'é. Ma a pone, m'a inform'é ku esei mi no ta por asept'é, pasobra nos a plania e reunion, anto e meneer ta bolbe ta bisa bo kaminda si e ke informashon e por a tuma serka Stanley, pasobra Stanley a pasa henter e plan, i Lucas tambe di Federashon Cup tambe a pasa den e plan, ta tin hendenan di AKV tambe, nos a pasa henter e plan, despues a bai obi spelcheck. A tuma enkargo nos di parti Kooperativa Kriatur, AKB i tambe Cup ku señor Lucas pa nan bai analis'é e spelcheck etcetera bin bek i nos a bini bek nos a pas'el. No tin nada ku mester atendé di duna informashon di plan. E mene kos ta kla, dje sinku reunion la bai dor, nos a oke danki pa tur kos nos la bai. Pero nos a skucha patras ku interes no ta pa kaba ku e plan. Ta esun pa keda rèk kos. Nos a pèrdè un luna i mei pa kasi mas ku un luna i mei nos a pèrdè. Kiko ta e plan presis ku señor Curial por a tene trae Cortina di Pueblo ke sa? Konta nos, papia kla. Bon, nos a tende ku e señor Curial ku señor Clinton ta stroba kos, nos ta stroba nan, tin hende ku tin ku bin bin tin ku ke planta yerba ku kiko kiko etcetera, no ke traha ku Curial ku Clinton. Tambe nos a tende ku no nan ke tradusi e plan, pero nos ta stroba nan, pero nan ke tradusi e plan pa nan bai buska finansiamentu. Anto ta p'esei nos no kier divulgá nos fuentenan di informashon, nos keda mustra simplemente den dos reunion ku nan a bisa nos, para boso reunion pasobra no ke tradusi e plan. Esei tambe tabata parti di e problema. Si, nos a bisa ku no, no tin motibu, nos reunion ta sigui dia 18 na ABB. Nan a manda bisa si, par'é pasobra nan ke laga un spesialista profeshonal pa kontrolá e plan, etcetera. Nos bisa ku no tampoco no tin motibu i tur nos e e karta ku nos a kontestá, nos sí a bisa nan ku bosan ta bon bini na e reunion pasobra ta ta un reunion ku tur hende por skucha. Pero lamentablemente nan no a skucha, nan ta maria na kuater reunion kaminda ku no ta e no ta e relashon bèrdat. Echo ta tambe ku e mesun federashon kap ku a manda dos apoderado, a instigá su miembronan pa no asistí na nos reunion. Despues, esei no ta basta, nan a purba influensiá kaminda nos pa reunion ABB pa no permití nos a tene reunion einan. Kaminda ku bo mes por komprendé, hañando informashonnan i tin kosnan ku ainda mi ta bisa bo. So nos no ken ka kosnan ku no ta. No, pero un bek nos a bai na mas informenan of mas lokenan ku ta wòrdu bisa dikon, pasobra loke ta pasa ta ku ora ku oyentenan ta skucha, nan ke sierto informashonnan ku bo ta bisa informashonnan palpabel ku nan mes por evaluá pa nan mes, pasobra si no nan ta keda in the air. Dus kaba pa nos hasi mas preguntanan ku nos tin pa bo, señor Curiel. Sí, pero mapi, bon, mi tin ku semper kuando komo un lider responsabel mi tene kuenta kon i kiko mi ta divulgá pasobra mi fuente di informashon mi no tin mag pa ningun forma divulg'é en ke den problema, kontrali, si tin bira un problema ami, asi sea, pero no mi ta enkaminda nan si den problema, mi stima esnan. Ku tin ku ta kere den mi, ku tin amor pa nos komo direktiva, pasobra no ta bia mi so no ta informashon, preferia no tur tres sinta aki, informashon ta bini i mi ta kuminsa p'e 2015 ku nos a konosé Shani, ta ku kurason nos ta lucha pa esaki i nos no ta bèk p'e lucha aki, pero simplemente nos ke bisa bon kla ku nos ke Kòrsou mihó. Nos ke ban traha pa un soberania alimentisio i no keda pará na seguridat alimentisio kaminda mi tin sigur ku gobièrnu no tin sigur ku esei ni ta garantisá. Mi sa ku esei ta komprendibel. Awor, señor Curiel, nos tin informashonnan tokante di henter e. Enkuentronan aki ta un posibel zet tambe, posibel boost pa e parlamentario señor Gerard kore elekshon, kore kampaña kuné den próksimo elekshon. Esaki ta algu di realidat ku boso boso por a skucha tambe, so nos tambe regresa ku nos, nos ke sa ku ta algu di ku ta un punto ku tambe a usa ku a bisa boso aki ta basa aki. No mas a kas di Partido Nashonal di Pueblo, otro kaminda e pueblo ke sa tambe ki tin bèrdat den esaki señor Curiel. Wak, nos e pais, nos ta den un pais democrático y política ta rigi nos nos destino. Ke decir, ami nunca ta bisa ke esei no ta e caso, hecho ta nos a cuminsa riba nivel sincero, sin cruza pia, sin busca forsa otro, obliga sin nada. Pero ora cay por ehempel, Ku ta bisa mi ku mi empresa bisa tal, bo ta reakshoná? Anto bo bisa no, duna dikon? Mi ta duna splikashon pakiko. Por ehèmpel, ora mi skucha ta bisa mi ku mi empresa bisa ku kosnan ta bon, mi ta di si, mi empresa un gaña. El a bisa bèrdat pasobra informashon ku el haña, ku e ta haña di e hefe di hefe interino di veterinario Zaken den momento aki, Ku dia promé oktober, dia promé desèmber nos a reuní, el a primintí dos kos. El a primintí ku si mester kambia algu den e skema di matansa pa desèmber, e ta informá nos. I tambe ora nos a introdusí e komishon ku lo mester a bai enkargá ku responsabilidat di Marcia Barber, El a primí nan ku e siguiente siman djamars e ta duna nan tur informashon i traspaso di maneho. Grandi di nos sorpresa ta ku djaluna el a manda bisa nan ku e no por reuní ku nan te otro aña. I te awe e no hasié. Ripití? Te awe. Ke men te otro aña? Sí, ku el a manda bisa nan na kuminsamentu di aña, primer desèmber nos a reuní. El a primintí ku e siguiente siman djamars e ta duna nan informashon i traspaso di e maneho, pero el a manda un empleada informá e presidente di e komishon ku e no por mas, pero te otro aña. Ora nos a sinta na mesa kuné dia kuater di mart mas o ménos, ku mi di en todo kaso pa mart si, anto el a el a bisa nos entre otro ku ta tin hopi kos mas importante pa hasi. An ku mester entrega e no por so no tene un kas pa atende di un empleado un kriadó ku su nan laga nan su karni daña den e ta bisa ku e no karni no por keda den pasobra e mester e su vrizer pa e warda karninan ke konfiská anto e a mustra ku parti di hende ku e no por anto nos no ke pa esei sosode ta bisa tur ku nos a duna pase. Anto kon e bon pa gobierno sa p'esei nos a pidi nos nos a manda un karta mesora 18 nos a reuni 18 19 i e karta bai pa Minpres i Minfin ata mi ki un kopia den mi man aki e karta wòrdu manda tara dia 16 i nos a entreg'é dia 17. El a wòrdu risibí pa un N. Melfort, 17 sinku binti 24. Anto pa nos por trata e asuntu di empase aki i pa higiena, pasobra nos ta teme, Señor, pa e situashon ku ta pasando awor aki, sobra motibu di kapricho di e maneho ta pone, ta limitá matamentu di animal, kaminda a Crea un situacion cu containernan di carni porco ta drentando nos Corsou, anto nos ta entendi cu ora nan saca e carninan ondoy, e carninan ta bira preto. Nos a busca contacto cu Meo, e tama señor Cornelia, nos no haya pasobra e tabata uitlando, pero nos tin bista pa e situacion. So nos si ta tene teme Pa nos pueblo su salú. Ke men, señor Curiel bisando ku n'e momentonan aki tin situashon kaminda ku tin un karnan ku a bin for djafó, anto ku ora nan laga nan ondoy nan ta bira preto. Sí. Pero esei ta suidadano a papia ku señor Curiel, doño di supermerkado, hendenan den gobernashon, pueblo en general kon. Nos a informashon konfidensial di paden, di paden den supermerkadonan. Oh, oh, esta baina. Ay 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 nos sin señor Eric Curial nos sin tambe señora Shani Vitorino y tambe señor Johannes Clint Clinton Johans. Clinton Johan. Ah, numero di telefon yendo na 3480200. Y si bo tin pregunta o observacion mas ku liber sinti bo a haci esaki tambe. Nos tin algun preguntanan tambe adicional semper nos tin tur tipo di pregunta. Nos si nos tin algun pregunta preguntanan ku nos tin ta lo siguiente, Dikon di tur e kooperativanan ku tin na Kòrsou ta dos òf un so a bai entregá e dokumentonan Minister Pisas? Por mi bo bisa ku ta ku ta ku ta un so, pasobra echo ta ta tin mas kooperativa, pero. No, e ora ei, kuantu kooperativa a bai huntu ku boso entrega e dokumento? Na mi bòlta e pregunta e ora ei. Wak, ta tin representante di tur e sektornan einan, ya sea nan ta den direktiva di e kooperativa òf nan ta miembro di e kooperativa, pero tur e sektornan tabata representá, ya, di Kriadónan di bestia, plantadó, piskadó, kriadónan di abea. Dus e kuestion ta ku no por a hasi e grupo muchu grandi pa motibu di di e espasio mes einan den Fòrti i riba petishon pa bin ku un delegashon si pero no bin ku un grupo demasiado grandi paso esei no tabata e intenshon. E ora e otro pregunta ta e ora ei di e ocho otro cooperativanan y personalnan cu tabata reuni cu bosan nan no tabata presente ora ei? Si, nan ta tin di nan ta tin representantenan di e cooperativanan. Si, hasta hasta miembronan di cap tambe tabata presente. Keda tin miedo, sí, nos a comprende berdad cu tabatin un, un bo bisa un desacuerdo den organisacion y uno cu berdad ke mehor ey criatura tabata tey, cap tabata tey cu algun individuo cu ta normalmente. No, cap no, cap no No, no, kiman e e miembro, algun di e E miembro, sí, sí. Sí, esei mi diciendo, pasobra nos a comprende tin un, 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 un disputa ey nana anterior ey cu. Nan ta bisa su cuando nos ta maneha informacion cu esaki nan a bula cura por a sostene bosan bay riba e documento si caminda pres. Nos lo bini tambe riba e documento si nos no sa cu nos tin hopi ora pa pasa riba dje pasobra tin algun hopi preguntanan basta tocante e documento esaki. Bo ta un dia cu nos ban duik riba e documento den su totalidad pero e ora ey bos di criatura tabata tey algun miembro di cap tabata tey anto cu algun otro bisa individuonan cu ta haci. E normal ke di no, ta tin hende di AKV, ta tin... Ken tin hende di AKV tambe nan? Sí, sigur ku sí. Direktiva di AKV Direktiva tin miembro nan. Direktiva di AKV tambe di ke mi a rei konoso konta uno, kreatur, dos, miembro di kap, Tres miembro di AKV Ok, i. sí, Men ta tin. Piskadónan di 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 Playa Kanoa, di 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 Wakawa, tur ta tin. Ok, Pasobra Ta tin bo ta bon hende di momento. asosiashon di apikultornan tambe ta tin Sí. presente. Ok, Dus, no, konta, konta nos, nos a nos a preguntanan ku. Dus e kuestion no tabata kuestion ku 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 nos tin problema ku e otro kooperativanan. E kuestion tabata ta ku a kana un trayekto riba un plan ku Nos a inisiá, nos ta tin kla pa nos a entre komo CRIP, Kooperativa Creatur, ya. Den un reunion ku nos a bisa ku nos tin e plan ei kla, a puntra nos no a wanta un ratu pa nos di otro kooperativanan por mira bosnan plan, wak si tin algun puntonan ku nos por agregá. Ya. Ni ora so Creatur no ta tin e intencion pa busca e otro cooperativanan. Pasobra e intencion nunca ta tabata pa e coki bira un un competencia of un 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 mustramento di poder of un mustramento di cualkier cos. Ya. E tabata simplemente nos punto di bista a traves di añanos cu nos ta den e sector, mirando tur loke ta pasa, nos a pone riba papel pa nos por mustra gobierno kico tur por haci y tur facilidadnan cu por pone na caminda pa e sector aki yega na loke mester yega cu ta e sector primario di un pais y pa bo pueblo tin sigur di su cuminda y sa unda e ta wordo planta, cu ki manera e ta wordo cultiva. Ya, esei tabata intencion dje plan. No pa busca sosten dje sor pasobra nos a busca eigenlijk e informacion dje sector mes. Ta solamente nos a pone di un manera structura pa duna gobierno di nos boluntad un bista di kico ta pasando den e sector paso laga nos ser sincero e de lastu decadanan sigur foi di 2000 foi di diesnuebe nobenta i nuebe ku a kuminsá henter e trayekto di wachtgeldronde bou di park ku kosa nei e e servisio di di agrikultura a bai hopi atras den empleado dus e kantidat di hendenan ku por keda vigilá e sektor a bira muchu mas muchu ménos. Anterior nos a tuma riba nos pa duna e informashon ku nos tin di e sektor pa duna gobièrnu pa e tin un bista kiko ta andando den e sektor anto unda e por duna insentivonan i apoyonan pa e sektor por desaroyá i asina tambe duna e pais Kòrsou un mihó manera pa desaroyá ya. Pasobra la sinsero e e gasto mas grandi di un pais si e no ta produci su mes cuminda nan ta e perdida di divisasan pa cumpra cuminda. Y entre otro su salud tambe. Si. Señor Si. Curiel. Y mi ke dis claro un punto si no cu e e socionan manera nan ama nan di di cap nan no a bula cura contrario nan a bisa cu nan ta haci uso di nan libertad Pasobra nan ta biba den un pais democratico, nun cooperativa no por limita nan di bay nun caminda. Mi esey mi ke ta, mi ke clara esey pa nan. Nos a usa e palabra bula cura den e sentido cu E ta dado worde papia. momento ifo ke me ora Sí, nos sí. a nos a usa e termino pa ene pa komprende loke ta worde bisa ifo pasobra nos ke kambia Sí, e sí. e palabra pasobra si no riba ta bini abo ku no. Sí, sí. Por ta ami ami tabata ku eskonde no mi Sí. ya ke nos kondi ke meri Nos ta tabata ese ifonan ta correcto. ta bende anterior pa ene por komprende Sí, ku berdad. Bo tin ta razon ta pasobra tin nos disputa den sí, nan ku sí. nan ku a buta ku nan a e miembresianan a usa nan derecho komo suidadano i bai sostené bo Correcto. sambe entrego I den nos tambe tende esei berdad. Pero den mes uno sey aki no, mi ke gradisí e e e peritonan ku a tuma e gentilez di a tene e reunion djabièrnè ei, ku mi ta referí na e grupo ku bo a menshoná, e grupo Gerard. Mi ta gradisí nan inmensamente pa nan por a repasá nos plan na e presentenan den nan reunion, pero simpel echo si mi ta lamentá ku nan a pone kondishon den e reunion ku nan tin mas ke papia nada tokante kriatur ni nada di pasado. E men di simplemente e señor Lucas a manera un alumno bin para dilanti klas pa e mester skucha kon e ta trese e vèrsio dilanti. Men den dies minuut la rese ra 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 pas'é, anto asina ben asuntu di di kriatura etcetera ku ora no ta tin un palabrashon pa no hasié. Anto esei mi ta lamentá pasobra einan ta tin hende mi tin ku bisa den e sala ei ku sa kon nos a yega na kitamentu di e sinkuenta sèn ku no ta señor Gerard ta hasi nada di dje. Preguntanan ku señor Krap por a manda pa gobièrnu komo parlamento ta ami a formulá nan pa su sekretario. Ke men di na dieshete ku nos a trata e puntonan ei, señor Krap no tabata presente i dia kuater pa sinku ku nos a atendé na Veterinaire Zaken ku ESG, señor Melfort a bini pa atendé spesífikamente e punto aki. Ta ami ku Clinton ku un hende ku dos hende mas ku unu tata den reunion sigur. Awor, señor Curiel, ya como a menciona tocante reunion ultimo cu ora tene, nos no sa nada di dje. Bo menciona cu señor Klaas a lesa un versie y nan documento of un papel. Nos, nos plan. Nos plan. Pero awor no ta menciona creator. Prome ku nos bai kiko mas kisas ora papia di reunion so tur ta bastante bon perito nos sa pero mi ke sa ta kiko informacion di peritonan si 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 weje entrevista aki ta sali tur na candela pero pero prome ku yega nan boso no ta disponibel mas e ora ei pa reuni ku e grupo ei ora mi skucha bon bo bo explicacionnan señor Curiel. Wak. Nos no ta eskluí posibilidat pa sinta papia ku nuende. Nos a purba na buska un mediador pa por a media den situashon pasobra ora no ta skucha ku dos reunion, kuater reunion a evitá nos, anto nos keda sinta klara e punto ei pasobra pa ki motibu mester gana kuater te pa tin dos. Anto bo ta sinti e tononan dje karta ku ta bisa para reunion, para reunion, despues ta bisa mas kucha ku bo sa bisa, abo a bisa den prensa, referí na ami, ku si mester rekonsiliá nos ta dispuesto, sí, i mi ta bolbe duna mi palabra bèk ku sí, mi direktiva ta dispuesto, his un pregunta konkreto na nan. Bosan ta di akuerdo pa nos ban sinta atendé reunion ku e grupo? Nan a duna ku sí ku nan argumentonan. Ke men di, Mi ta bali bisa nos ta dispuesto, pero awor aki e forma ku nan ta hiba e kos, pasi kon si fuera ku tin un guera, era wòrdu pintá kaba un guera interna ta, pasobra ta nos ku nos a bringa pa un otro interes. Nan tin interes pa buska moda di pusa finansiamentu, nan tin interes pa sostené veterano zaken tambe nos a sinti. Anto ora mi sinti ku tin Sostené ken? Veterano zaken. Veterinario zaken, ok. Bo sinti ku ta einan, pasobra ora bo skucha tono di señor Comenense, esun ku ta dòkter Comenense anto pa su título ku ta sostené e hefe interino, Ku ta nos ta leiding, ta nos ta disidí, paso simplemente Nutilo ta presentá, nos ta palabra pa atendé kos un promé. Bisa no, nos tin ku wak, nos tin ku tuma tempu pa nota pa pasa den Nutilo pa nos por aprob'é. Señor Comenenza a tuma palabra, e ta bisa ku no, ta nan ta leiding, ta nan ta disidí. Ki ora ta e skorsing? I si nos ta e skorsing me, ta nan ta determiná kuantu e durashon di e skorsing ta. Anto do ken bo ta kere bo ta sinta papia? Ku hende ku no konosé e reglanan? Anto e ora ei nos a bandoná sala. Anto promé ku nos bandoná, señor Van Norman ta puntra señor Clinton, Bo ta di akuerdo ku e forma ku señor Curial ta andando aki? Etcetera. Ke men di kon bo ta kere ku nos por sinta ku dos hendenan ku nos a komprondé bon bon di unda nan ta bin, ki ta nan interes, kiko ta nan meta. Awor ken tabata e mediador ku boso a skohe señor Curiel bo prome media den e asunto aki? Pasobra e pueblo ke sa si a papia di un mediador mi ta kere si lo mester informashon básiko, básiko dus, no tin niun sekresia den esei Ok, pero hende por no, komprende. no, no, bèrdat, Ken e bèrdat. ta? Bo tin rason, esei ta un señor Juni Jozef. Nos, JJ, nos amigo JJ, JJ. korekto. Pero djadumingu nos a reuní pasobra nos a reuní konstant. Nos a reuní i mai Amiele m'a inform'é ku nos a bèrdat. Por lo pronto nos no ta sinti pa reuní kendenan. So ora bo skucha e kosnan ku a wòrdu bisá den den e reunion atrobe promé ku reunion den prensa anto bo no ta bal la pena. Pero awor señor Am Curiel tin un dokumentashon di tur loke a wòrdu bisá den prensa, di tur loke e mailnan ku a wòrdu mandá, so ta bisa ku a wanda 4000 pa bosan niun kontesta satisfaktorio pa por a sinta bèk. Pasobra tin kosnan ku dado momento nos tambe por pasa dor di dje i mira, pasobra hende ta splika algu, otro ta splika algu, pero finalmente un pretu ku blanku òf grabashonnan ta partinan hopi esensial Pa ora bo ta evaluá un, dos in banda informashon òf tres pa bo por mira ku ah oke, si bèrdat akinan ta un punto, akinan ta un punto, kimen e ora ei tin un konflikto ku probabilidat ku e gruponan lo no por bini huntu mas pasobra bo tin diferente interesnan ku bo por mira basá riba basenan ophetivo di loke nan ta bisa. Bo ta grabá i loke mailnan korespondensia i tambe mediador. P'esei nos a puntra paso no mas so kla nos nos a puntra mediador nos amigu pero oke ta kon bin ke a tuma lugar. So e pueblo ka sa tres banda tin banda mediador tambe dus ta p'esei nos a puntra pa nos por tin informashon pa e pueblo ku ta skucha por sa kiko ta e punto. Bon e kartanan nos tin nan, nan nan karta ku nan a manda nos kontestan tambe nos tin nan. Mi por bisa bo ku pa ku parti di mediashon e mediashon e mediador a tin leu ku laña tur dos partido pa por a reuni djaluna ku ta ayera dia 20 nos lo a reuni pero kòrda bon ora bo ta bai bo ta bai reuni anto bo ta tende ku un hende komo komo presidente di federashon señor Lucas. E ta e presidí e banda, bai spli duna informashon. E presidente di e kooperativa kap, señor Pinedo mes no ta presente, ta laga un sul bashí, anto ta bisa e ode e presentenan ku no a evitá Corial, ata su stul aki te no a presentá. No te tan tin hendenan ku a rekonosé ku e plan aki nan a mira e plan kaba, ta plan di kriatura, ta ninga. Ora nan ta preba, ta salta bisa, Sí, señor Fecunda ta lanta bisa, Wak, nos a bin simplemente pa pasa e plan den mas, mas cooperativa, anto nos loke coopera, e, e, e palabracion, e sostenen, sostencion, nos ta pasa e cos bek pa Curial. Nan a splica na diferente momento den reunion, no ta plan, no ta cos di Curial. Curial ta un forma parti di un directiva, Anto e plan ta pa entrega na gobièrnu di Kòrsou. Anto wak nos entrega e plan di na na gobièrnu, ke e plan no ta plan di kriatur mas. E plan ta plan di gobièrnu. Mi ke sa si un kliente mes a a trese awor dilanti. To simplemente no ta nada bo por ratifiké ku ta esei ta nos posishon. Ai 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 tur kos a kaba tur unidad a kaba manera bombashi aki na Kòrsou nos no por komprondé. Oyentenan sinti bo liber numero di telefòn 368 0200 òf 368 01 55. Nos no tin ku bin bèk den programa. Di atardi tambe riba e punto aki pero tambe riba medio riba e contenido so mi tin algun preguntanan riba e contenido di e por bisa e concepto, plan, idea pasobra eigenlijk tin dos manera bo por traha un plan bo por traha un plan. Style di businessplan, anto ora ki bo ta yaba kuné bo ta bira ku tur informashon general ku un gobierno ta yega ta yega kue e plan. E ta analis'é den burá basá riba investigashonnan ya si kaba konfiabel. Nan por bisa kuantu hòfi tin, kiko kua ta a produsí etsetera etsetera. Si e bira un industria, un pilar ekonómiko awor ki si nos hasié. Eliminá e problema di awa, eliminá e problema di tereno, eliminá e problema. Di prijzenbesluitlijst bios esei ta un dje problema di mas mayúsculo nos no ta mira esei den niun plan kita e prijslijstbesluitlijst ei bios nos tambe durante di binti binti un binti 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 un nos a na extensamente aki rond Kòrsou i nos tambe a aserká AKV i e tempu ei otro bosero a splika nos kiko tabata e problemanan general ku ta e industria aki ta enkontrá kuné p'esei nos tin ku bini bèk riba e E konsepto entregá aki pasobra bo tin dos manera, sea bo ta entregá un style di business plan ku ki e path indicator ku tur kos òf bo ta entregá un por ehèmpel propuestanan ku si bo kita prijs di bo sluit ta SBO, si bo hasi tal, si bo hasi tal, si bo hasi tal, e ora outomátikamente e ta bira un sektor booming. Anto bo tin sinti mas manera esaki ta algu ku un dokumento unda ku bo ta hasi tal, hasi tal, hasi tal, anto e ora ei Automáticamente e pila e agricultura e di bes e pesca ta flota su mes riba awa dus ta bira algo independiente un pilar caminda por come un pilar economico caminda por genera divisas un pilar economico tambe cu de facto por yuda cuida nos pueblo for di come e cosnan e cosnan cu nos tur conoce cu ta altamente popular den nos cayanan di Corsou. Señor Clinton. Sí, wak, en bèrdat e plan aki ta pa mustra un direkshon di desaroyo dje sektor, ya. Kada un dje puntonan aki den tin e preokupashon di agrikultor, kriadó i piskadó su tras. Kada un dje puntonan aki por wòrdu elaborá mas instenso pa bo haña tur e detayesnan kon pa yega na ehekutá e punto spesífiko. Tin di nan ku no ta rekerí hopi tempu ni finansas pasobra ta puntonan ku en prinsipio bo por regla a base di reuní i yega na solushon di eseinan, ya. Eseinan ta sierto puntonan di di ku mester kambia sierto maneho òf mester kambia sierto práktikanan ku ta tuma lugá entre otro pa ku situashon di e piskadónan na na Wakawa. Ya. E otro puntonan a pone nan na disposishon pa gobièrnu pa gobièrnu haña un bista kiko tur e sektor aki ta rekerí pa bai krese, ya, bai sòru pa tin ménos pèrdida di divisas pa ku eksterior, pa konservá mihó nos medio ambiente i produsí na un manera, ya, ku ta sostenibel i tambe pa yega na un situashon kaminda e sektor primario manera e ta mundialmente ta e doño di trabou mas grandi di un pais. Paso ku tur turismo, ku tur hospitalidat ku tantu hende ta grita aki na Kòrsou, na mundu te ainda ta e sektor agrario ta krea mas tantu kupo di trabou. Te sektor agrario ta e sentro rondó di kual tur desaroyonan otro kuminsá. Paso asta e kuestion ku nan ta papia di industrialisashon ya a kuminsá pa motibu ku e loke a sali fo'i di sektor agrario ta tin nesesidat di bai pone fabrikanan pa prosesá e produktonan pa bai produsí empakenan pa por transportá e produktonan. Dus si bo no kuminsá na e sentro ei, e sobrá no ta keda para pasobra bo ta trahando un edifisio òf un kas sin fundeshi. Bo mester kuminsá basa bo pais riba loke ta e base di e pais. Kiko ta su rekursonan básiko, esensial ke tin? Anto kiko bo ta bai hasi esei, kon bo ta manehá esei i kon for di esei bo ta bai desaroyá e desaroyo ekonómiko, sosial i finansiero di bo pais. Esei ta e e manera di gana. Anto esei nos a purba di ilustrá pa gobièrnu ku esaki. Mirando, mirando ku nos yega na final di e programa aki, i nos persona nos delante aki, señor Vitineta, basta ke tabata algun puntonan ku bo kier duna remarke. Di e industria cooperativa tesoronan cu tuma lugar Señora Victorina adelante con nos sigo final. Ok, sigur cu si. For di 2005 manera meneer Curiel ya a menciona mi ta afilia hunto cu e team cooperativa pasobra mi ta un team pasobra ta conhuntamente como famia nos ta trahando na bienestar di pais Corsou. Fo'i mi profesion como trahador social Mirando tambe for di e koker kaminda mi ta manehá situashonnan di krísis na Kòrsou, bo ta mira ku kada bes kuminda ta keda un problema, anto esei ta loke ku nos a para ketu riba dje. Mi ta sostené henter e parti aki pasobra nos no tin mag di lubidá kon durante di korona den kiko nos pais a pasa den. Anto mara ta importante pa nos duna kontinuidat pa e historia ei no ripití mas, kaminda ku nos ta bai kai den un situashon di pobresa, kaminda no tin kuminda sufisiente pa nos mes hendenan. Den e kuadro ei, nos no tin hopi tempu pa para warda tur hende ku ke hasi kosnan ad hoc of sirbi otro metanan, sea meta politico of metanan personal, pa bo por entrega un plan cu ta guia, yuda guia gobierno pa eherce e trabou mas pronto posibel, mirando tambe e tempo cu gobierno tin awor aki, bo no tin hopi tempo mas pa bo warda, anto nos sigur lo sigui monitor, lo sigui vigila, lo sigui traha na interes di e pueblo, pasobra nos no tin niun meta personal, nos meta ta pa sirbi e komunidat, pa yuda e kriadónan, yuda e piskadónan, pa huntu nos por benefisiá di un un alimentisio mas e mas haltu ku kalidatnan haltu di kuminda, eseinan ta e meta ku nos ta nos ta nos ta bogando p'e. Esei mi por bisa ku e plan ta entregá kaba. Gobièrnu na su turno tin ku ehekut'é konhuntamente ku tur esnan ku ke duna un aporte pa hasi e totalidat kompleto, di kual nos komo kriatur ta disponibel pa sostené kualke gobièrnu, si no ta esaki kualke otro mes ku sinta pa asina e por yuda hisa e kalidat, nos ta disponibel pa hasi esei. Ki ta bo ultimo palabranan, señor Clinton? Bon, mi ultimo palabranan ta mi ta manda un invitashon na tur hende ku por lo pronto un bes ku mi ta laga señora Shani papia over di nos Facebook page pa nan Pasa den e loke nos a presentá, si nan tin sierto ekspertisio riba kualke un dje áreanan pa nan tuma kontakto yori ku e Departamento di Agrikultura, señor Sambo, anto e nan duna di konosé ku ki disponibilidat nan tin pa aportá na e desaroyonan positivonan aki pa e pais aki Tin e siguridat ku e ta yega na un grado mas haltu di independensia di su alimentashon, dus su soberania alimentisia, ya. Mester sòru pa ku mas tantu posibel nos outo-alimentá nos mes, ku nos mes ta produsí loke nos ta produsí, anto esei ta duna bo Tur forsa den mundu pa bo negoshá ku otro pais, pasobra nan no tin e palanka ei ori pa shantaheá bo ku si bo no hasi loke nan ta bisa bo di hasi, ku no ta manda kuminda mas pa bo. Ya, pasobra bo mes ta produsí bo mes kuminda. Esei ta e meta prinsipal di sòru pa bo pais tin un grado mas haltu di soberania alimentisia pa bo ta fuerte pará I ku bo por bisa bo pueblo, Mi no a akseptá niun shantahe di niun otro pais, paso e no ta duna mi di kome, ta nos mes ta duna nos mes di kome. Ok, mi ke invitá tur oyente pa sigui nos Facebook page Kooperativa Kriatur. E ta un Facebook ku nos a kabia e resien. Nos lo keda informá e pueblo debidamente di tur loke ku nos tin komo informashon ku lo sirbi e komunidat aki pa nan tambe ta bon prepará. Banda di esei tambe bo por lokalisá nos tambe na e number di telefòn 529 07 25. Esei ta e number di WhatsApp. 529 07 25. Bo por manda kualke informashon, kualke sugerensha ku bo tin, si bo tin preguntanan tambe ku nos lo por kontestá, gustosamente nos lo kontestá eseinan tambe. Bueno, di mi parti tambe mi ta mi ta mi ke gradisí tur bo escuchanan y tambe esnan cu ta mirando nos. Anto bisando di curason cu nos ta keda manera nos secretario a bisa abri pa duna tur informacion y manera dia prome di obrero, dia prome mei di obrero nos a scucha Pastor Curti a bisa cu mester dialoga, nos keda dialoga y sigui dialoga pero den un atmosfera bon y no cu polucion. Nos t'ei y nos t'ei pa mi ke bisa bon kla na tur esnan ku ta kere den nos ku nos lo no bandona e lucha aki pasobra lucha bandona ta lucha perdí. Y llegó Armageddon. Llegó Armageddon, mira ta final di e programa Dos Casá. Gradiciendo mi tur ku ta sintonia di Radio Delta 9.7, 9.7 riba mundial. Pa bo ku ta na casa, trabou, den auto, funda parti ku por ta. Danki tur kos bon y ta un próximo ocasión ku Dios su poder.